ဒီနေ့သင်ကြားမယ့်အကြောင်းအရာက occupational and safety risk assessment ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ risk assessment ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ဘယ်အလုပ်ငန်းနေရာမှာမဆိုရင်အလုပ်သမားတွေအန္တရာယ်ဖြစ်စေနိုင်တာရှိတယ် Every work environment has a hazards that present a risk to the workers and the other at that workplace သဘောတော့ဘာလဲဆိုတော့ဘယ်လိုနေရာမျိုးမှာမဆို hazard ရှိတယ် hazard ဆိုတာအန္တရာယ်ရှိနိုင်တာမျိုးတွေအဲ့တော့ the hazard can include the injury can cause an injury can cause any damage this is a hazard this is why that before you do any job you have to find out what kind of hazard exists and how to protect what will be the seriousness of the hazards this is very important aspect ရောမလို့အလုပ်တစ်ခုကိုမလုပ်ခင်မှာဆိုရင်ဘယ်လိုအန္တရာယ်တွေရှိနိုင်တယ်လဲဘယ်လိုဒုက္ခတွေဖြစ်နေစေနိုင်တယ်လဲဒါတွေအကုန်လုံးကိုကြည့်ရမယ်ကြည့်ပြီးတော့မှ assess လုပ်ပါမှာဖြစ်တယ် so that the hazard means that anything with the potential to cause a harm to a person objects of the material lying around the floors this is the example hazard ဆိုတော့ဘာလဲဆိုတော့ဒီလူတယောက်ကိုထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိဖြစ်စေနိုင်တဲ့ဟာတွေဒါ hazard လို့ခေါ်တယ်ဥပမာအပြင်ဒီလိုပလင်းခွဲတွေကလည်းကျမ်းပေါ်မှာကြာတာဟာမျိုးပေါ့သွားနေမြေရောခြေတော့ဆူးသွားလိုက်တယ် The risk means that the potential harmful consequence of the hazards this means that any risk means that what kind of the harmful consequence can happen can be caused by the hazard this is a risk we have to assess the risk how potential how much potential to what instant any risk can be imposed any hazard can be happen this is the important aspect ရောမလို့ဘလောက်အထိဒီအန္တရာယ်ဖြစ်စေနိုင်လဲဆိုတာကိုတွက်ကြရမယ်အဲ့ဒီအန္တရာယ်ဖြစ်စေနိုင်မှုကဘလောက်အတိုင်းအတာကြီးဖြစ်စေနိုင်လဲဆိုတာကိုလည်းတွက်ချက်ရမယ်နော်စဉ်းစားရမယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင် risk လို့ခေါ်တယ် control measure means that we have to eliminate the hazard this why we have to do the control means that we any make the replacement or the protection or the reducing the hazards this is an important function of the control therefore the any workplace we have to if you identify the any hazard you need to try to control and you need to try to reduce the risk this is important for the all employer the employee to do the risk assessment before they are working ရမလို့ control ကြတော့ဗာလဲဆိုတော့အဲ့လိုဘလောက်အန္တရာယ်ရှိနိုင်စေလဲဘလောက်ထိတော့ထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိနိုင်တယ်လဲဘလောက်ထိပျက်စီးစေနိုင်တယ်လဲဒီအချက်တွေကိုမှစုံစမ်းသုံးသပ်ရမယ်သုံးသပ်ပြီးမှလိုအပ်တဲ့ပြင်ဆင်မှုကိုပြုလုပ်ရမယ်ဒါဆို risk management လို့ခေါ်တယ် so this is why the risk management is an important aspect risk management we have to manage the risks so in this case we have to identify the hazards we have to assess the risk and we have to control the risk and then we have to monitor and review those are the risk management functions so that we have to identify what kind of hazard exists and how damage can be caused by the hazards or how to control the risk and how to monitor whether your control actually effective or not this is also important aspect for the risk management ရောမလို့ risk management ကတော့ခုနပြောတဲ့အန္တရာယ်ရှိစေနိုင်တာအတိုင်းအတာတွေကိုတကောတွက်စူးပေါ်ထုတ်ရမယ်ထော်ဖောက်လို့အဲ့ဒီအန္တရာယ်ရှိစေနိုင်တဲ့အတိုင်းအတာတွေကိုမှဒီအန္တရာယ်ကိုဘယ်လိုရော့အောင်ပြုလုပ်ရမလဲအဲ့ဒါအရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒီလို risk ကိုမှနည်းဝအောင် control လုပ်တာတွေဘလောက်အတိုင်းအတာဒီအန္တရာယ်ဖြစ်စေနိုင်မလားစူးစမ်းတာတွေပြီးတော့မှကိုလုပ်ထားတဲ့ဒီလိုrisk assessment နဲ့ risk control ကဘလောက်ထိထိရောက်တယ်လဲဆိုတာကိုပြန်ပြီးသုံးသပ်တာဒါတွေအကုန်လုံးက risk assessment ပါတယ် therefore the step 1 is that we have to identify the hazard and then we have to step 2 we have to know the risk assessment and then we have to step 3 is that we have to control the risk and step 4 is that review and control this is for the risk assessment cycle this cycle is we have to follow this cycle firstly first step is you have to identify the risks what kind of risk can happen secondly you have to assess the risk to what extent the risk is serious and then we have to control the risk step 3 and step 4 is the monitor those are the management commitment for the risk management process ဒါမှမဟုတ်ဒီမှာရှိတဲ့စောက်ဝိုင်းပေါ်ကပြထားတဲ့ပုံကအစစ်တစ်မှာဆိုရင်ဒီဘယ်လိုအန္တရာယ်တွေရှိတယ်လဲဆိုတာကိုကိုကသတ်မှတ်လိုက်ရမယ်ပြီးတော့မှ
အဲ့ဒီအန်ဒီရဲ့ step 2ကရောဘလောက်တိုင်းထားဒီအန်ဒီရဲ့ဖြစ်စေနိုင်လဲဆိုတာကိုကိုကစုံစမ်းနော်စီစစ်ရမယ် step 3မှာကျတော့ဗာလဲဆိုရင်အဲ့ဒီအန်ဒီရဲ့ဒီကိုပပြအောင်ဘလို့ထိန်းချုပ်မလဲအဲ့တော့မှကိုထိန်း step 4ကျတော့ကိုထိန်းချုပ်လိုက်တဲ့စနစ်ကဘလောက်ထိထိအောင်လဲဆိုတာကိုကပြန်သုံးတတ်တာဒါတွေကဗာလဲဆိုရင်ဒီလို risk management process မှာဒါပါနေတဲ့ step တွေဖြစ်တယ် Therefore the risk management process consists of the 4 steps First step 1 is you have to identify the risk. Step 2 is we have to assess the risk. Step 3, control the risk. And then step 4 is a review and monitor. Those are the important aspects for the risk management. Therefore, before you are doing any risk assessment, we have to draw a risk assessment table. So this table is any likelihood is a horizontal line. A top is you see there's a top row is a likelihood, likely, possible, unlikely. And this column, left side column is severity. So in this case, death or permanent disability, serious injury or a chronic illness, monitored injury requires the phases. Those are the risk assessments table. So that in this case, you see there's a likely and the death and permanent happen. In this case, there will be the extreme risk. So this is the we can put as a factor 1. And also the unlikely death or permanent disability happen or the possible serious injury. This is all the high risks. And then median risk is a 3 and low risk is a 4. So this is for the in this table, we have to assess how likelihood or the how the severity. Depending on the likelihood and the severity, you have to number 1, 2, 3, 4. So 1 is the extreme risk, 2 is a high risk, 3 is a medium risk, and 4 is a low risk. This is important for the risk assessment table. Before you are doing anything, you have to do the risk assessment. You have to write down the risk assessment table. ရမလို့အဲ့ဒီမှာဒါကဘာလဲဆိုတော့ဒီလိုဘလောက်ထိအန္တရာယ်ရှိစေနိုင်လဲဆိုတာဒီကိုကစုံစမ်းမယ်စုံစမ်းတဲ့အခါမှာဒီ table ကိုတော့ဒီဇယားကိုပုံတယ်ဒါက risk assessment table လို့ခေါ်တယ်ထိတ်ဆုံးမှာခေါင်းစဉ်မှာကြည့်လိုက်တယ်ဆိုရင် likely ကဖြစ်နိုင်ခြေ likely เนาะဖြစ်နိုင်တယ် possible ဖြစ်တန်စွမ်းရှိတယ် unlikely တော့မဖြစ်နိုင်ဘူးဖြစ်နိုင်ဟန်မဟုတ်ဘူးเนาะအဲ့ဒီခါမှာတော့ severity ကဘယ်လောက်ထိပြင်းထန်တယ်လဲလူသေးတာတွေเนาะဒါမှမဟုတ်အများအားနော်ဒဏ်ရာရသွားတာတွေကိုလက်အင်္ဂါချုပ်ရင်းသွားစေတာတွေဒါတွေကနော်အထိတ်ဆုံးမှာထားတယ်ပြီးတော့မှ serious injury နော်အရာဆိုးသွားတဲ့နော်ဒဏ်ဖြစ်သွားတယ်ဒဏ်ရာရသွားတယ်နောက်ပြီးတော့ minor injury ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ဘယ်လောက်ထိဒီနော်ဒီလို RDA ကဖြစ်နိုင်စွမ်းရှိတယ်လဲဆိုတာနဲ့ဘယ်လောက်ထိနော်ပြင်းထန်လဲဆိုတာကိုမူတည်ပြီးတော့မှနော်ဒီ risk assessment table မှာဆိုရင်ဇယား1နဲ့3လေးကိုချရမှာဖြစ်တယ်တစ်ကတော့ high extreme risk ကအရန်ကိုအန္တရာယ်ကြီးတာနံပါတ်2ကတော့ high risk ကအန္တရာယ်ရှိတယ်နံပါတ်3ကတော့ medium ကအသင့်အန္တရာယ်ရှိတယ်နံပါတ်4ကတော့ low risk ကအန္တရာယ်နည်းတယ်ဒီလိုကတော့ကြည့်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဟိုစာဝတ်ဟိုတရားသွားထိုင်နေတယ်တရားသွားထိုင်နေတယ်22ရက်မှပြန်လာ22ရက်နေပါပြီးကြောက်စားပေးနေရဟိုအဲ့တော့နော်အဲ့ risk assessment က table မှာဆိုရင်ဒါတစ်က extreme risk နံပါတ်2ကတော့ high risk နံပါတ်3က medium risk နံပါတ်4က low risk အဲ့လိုဖြစ်တဲ့တော့ဒီလိုအန္တရာယ်ရှိနိုင်မှုအတိုင်းတောင်မူတည်ပြီးတော့မှဒီ risk assessment table ကိုတော့ရေးဆွဲရမှာဖြစ်တယ်ဒါ risk assessment လုပ်ရတဲ့ဒီလမ်းစီတွေပြောတာ then you have to do the job analysis so that before you do any job there will be we have to analyze the job Job analysis method is an important aspect. We have to find out the job safety analysis. Before you are doing anything, you have to do the job risk assessment as well as the hazard analysis. No? So this is a job safety analysis JSA and job hazard analysis JH is important function before you are doing the anything. So therefore, for the engineer, before you do the any project, before commencing of any project, we have to analyze the job safety analysis and the job hazard analysis are the important for the engineer
whether what else is dangerous can be caused by to the any the workers. This is also important aspect. So the JSA method means that we have to all the jobs that need to be broken down into the several steps. First stage is that we have to analyze and identify the potential hazards that may be encountered, and then we have to also implement the control. Those are the important aspects. Therefore, the work that is divided into the several steps 1, 2, 3, 4. At every step, we have to do the hazard identification, we have to assess the risk, and then implement the control. Those functions need to be included in the any step, all the steps of the job. This is for the jobs safety analysis and job hazard analysis functions. ရမလို့ job analysis ကတော့ဘာလို့ engineer တယောက်အနေနဲ့က project တစ်ခုကိုမစခင်မှာဆိုရင်ဒီ project မှာဘလို့အန္တရာယ်တွေရှိသလဲအဲ့ဒီအန္တရာယ်တွေကအလုပ်သမားတွေကိုဘလို့ထိခိုက်မှုရှိစေတယ်ဆိုတာကိုကြိုတင်ပြီးတော့စီစစ်ရမယ်စီစစ်ပြီးတော့မှအဆင့်အလုပ်ကိုအဆင့်ခွဲလိုက်မယ်ခွဲလိုက်ပြီးတော့မှအဆင့်တိုင်းတွေမှာဆိုရင်ဘလို့အန္တရာယ်တွေရှိစေနိုင်တယ်လဲ hazard identification နော် risk ဘလောက်အထိအန္တရာယ်ဖြစ်စေနိုင်တယ်လဲနောက်တစ်ခုကတော့ဘလို့ထိန်းချုပ်မလဲအဆင့်တိုင်းမှာအဲ့ဒါတွေပါတယ်ဒီလိုအဆင့်ပိုင်းတွေနဲ့ဒီ project ကိုလုပ်ရတာဖြစ်တယ်။တော့ safety analysis ကဆိုရင်ဘယ် engineer လုပ်ငန်းမှာဆိုဒီလိုနိုင်ငံကြီးတွေတိုးတက်တဲ့နိုင်ငံတွေမှာ safety analysis ကိုအရင်လုပ်ရတယ်။ safety analysis ကကောင်းတော့မှပဲအဲ့ဒီ project ကဆက်ပြီးလုပ်လို့ရတယ်။ project တစ်ခုစရမယ်ဆိုရင်က insurance ထားရတယ်အာမခံချက်ထားရမယ်။လုပ်ပိုင်းထိခိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ရော်ကြေးပေးတဲ့စနစ်တွေထားရမယ်။အဲ့ဒါမပါဘဲအလုပ်တွေလုပ်လို့မရဘူး။ဒီဗမာနိုင်ငံတွေတို့ဒီလိုနိုင်ငံမျိုးတွေတော့မတူနိုင်ငံတကယ်နိုင်ငံ international standard မှာဆိုရင် safety analysis နဲ့ risk assessment ကိုလုပ်ကိုလုပ်ရတယ်မလုပ်ဘဲနဲ့ဒီ project တစ်ခုစလို့မရဘူးဒါကဘာလဲဆိုရင်အမှန်အရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ် therefore before you are doing the any job the first thing is that you have to assess the risks how the risks can happen how to what instance that risk is serious this is important aspect the job need to be divided into several steps every step we have to identify the risk also we have to assess the risk and then also we have to implement the control those things are the important to be included in the all steps of the works. This is the important aspect. So the risk identification method means that we have to see those are the risk identification method. We have to use the conform sense. In this case, simply thinking about common sense and walking through the workplace and using your sense. You see the open if you see the open trends or the heavy high level of noise or the you smell the hazardous gas. These are the very high risks. In this case, you need to report to your supervisor what happened, how the serious, though they have to be reported. This is for the hazard analysis is important in the any workplace. Before you start doing any job, you have to look around the area and what kind of risks are happening, what kind of risks are existing, and how to avoid. This is important aspect you have to know about. ရမလို့လုံးတစ်ခုတူကသွားတဲ့ခါမှာဆိုရင်အလုပ်ကိုမစခင်မှာဒီအလုပ်ပတ်ဝန်းကျင်ကိုကြည့်လိုက်တယ်ကြည့်လိုက်ပြီးတော့မှဘလို့အန်ဒီရယ်တွေရှိစေနိုင်တယ်လေရှိစေနိုင်တဲ့အန်ဒီရယ်တွေဥမာအဖြစ်ဒီလိုညောင်ပွင့်နေတာမျိုးတွေအတန်ကပိတ်ပြီးတော့စူညံလွန်းတာမျိုးတွေနောက်ပြီးတော့ဒီအန်ဒီရယ်ရှိတဲ့ဓာတ်ငွေအနက်မကောင်းတဲ့ဟာမျိုးကိုရတာမျိုးတွေဒါတွေကဆိုရင်ဒါ high risk ပဲဒီလိုဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကိုယ်အနေနဲ့ report လုပ်ဖို့လိုတယ် risk analysis important aspect therefore this is the hazard classification Electrical is you have to walk in on the switchboard. You can be electrocute. Manual handling is you can go get a high back injury. Can be we have to address it and the solvents. High is walking on the roof, scaffold or elevator walk platform. Mobile plant, forklift, crane car. Confined space is you have to walking under the roof space or the under the floor area. Physical is walking on the noisy construction site and psychology is painfully in the workplace. Those are the kind of the risk classifications ရမလို့ဒီလိုအန္တရာယ်ဖြစ်စေနိုင်တာဒီမှာအတန်းစားခွဲလိုက်တယ်ဆိုရင်ပြက်စစ်အနေနဲ့ကတော့ဒီဆွေးဖို့ပေါ်မှာအလုပ်လုပ်တာမျိုးတွေဓာတ်လိုက်နိုင်တယ် manual handling ကတော့ဒီလူနဲ့ကိုမတာကြွတာမျိုးတွေအဲ့မှာဓာတ်အန္တရာယ်ရှိစေနိုင်တယ်ဓာတုဝေဒပစ္စည်းတွေအဲ့မှာဖြော်ရည်တွေအဲ့မှာကော်တွေအဲ့ဒါတွေသုံးတာမျိုးတွေအမြင့်မှာသုံးတဲ့ခါမှာလည်းပြုတ်ကြတာတွေဖြစ်စေနိုင်တယ် mobile plant တွေကတော့ဒီရွေ့သွားတဲ့ forklift တို့ဘာတို့ဘာတွေတိုက်စေနိုင်တယ် confined space ကတော့ဒီလိုလက်မြက်ကျက်မှာသွားလောက်တာတော့အောက်ထဲမှာသွားပြီးလောက်တာမျိုးတွေဒါမျိုးတွေကလည်း confined space ဖြစ်တယ် physical ကတော့ဒီမှာ noisy construction site အမှန်တည်းစူညံတဲ့ construction site မှာသွားလောက်တာမျိုးတွေ psychology ကတော့
လုပ်တော့တယောက်နဲ့တယောက်ကလည်းဘူးလေးလောက်တာမျိုးတွေနော်အဲ့ဒါမျိုးတွေရပါလဲဆိုရင်နော်ဒါ risk classification လို့ခေါ်တယ်ဒီ risk classification မှာဆိုရင်ဒီ risk တွေကိုမှကိုကသတ်မှတ်ဖော်ပြပြီးတော့မှအဲ့ဒါတွေကိုရှောင်ရှားဖို့လိုတယ် So therefore that we also have to do the hazard and risk who might be the harmer who might be harmed or how the likelihood that we be harmed and the severity of the harm that may occur. Those are the important aspects. When you analyze the risk, you have to identify who can be harmed, to what extent, and how to severity, also important aspect. In this case, you also have to note down the date, work site, community day, name of the person conducting the risk assessment, the job stat and plant equipment that will be used, the identify hazard associated with each job stat and the item of the plant equipment, the risk posed by each identified hazard, and who is at risk being harmed by the hazard. And the level of risk and the control measure, and name of those are who responsible. Those are also important to be included in your risk assessment procedure. ကြောင့်မလို့ risk assessment procedure တွေမှာဆိုရင်ဒါ ရက်စွဲတို့အလုပ်တဲ့နေရာတို့ကုမ္ပဏီရဲ့အသေးစိတ်တို့အဲ့ဒါတွေမှားမယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့ risk ကိုမှစီစစ်တဲ့လူရဲ့နာမည်တွေအဲ့ဒါတွေလည်းပါမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဘလို့ကြောင့်မလို့ဒီ risk ကြောင့်ဖြစ်ပေါ်နိုင်တဲ့ဒီအန္တရာယ်တွေနောက်တစ်ခါအဲ့ risk ကဘလို့လူတွေကိုအန္တရာယ်ဖြစ်စေနိုင်တယ်လဲထိခိုက်စေနိုင်တယ်လဲအဲ့အချက်တွေလည်းပါမှာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါ risk assessment လုပ်တဲ့လူကနော်ကိုယ်နာမည်ပေါ်ပြရမှာဖြစ်တယ်ဒါ risk assessment လုပ်ဖို့အရေးကြီးတယ်ဖြစ်တယ် So therefore the level the risk is also important we have to identify the risk we have to see there's injury and we have to eliminate the risk also important aspect therefore that we have to in the treatment of the risk there will be the 3 levels level 1 is eliminate the hazard we have to eliminate the hazard is important but if you cannot eliminate we have to see the substitute of the hazard with the something safer isolate the hazard from the people reduce the risk through the engineering control. Level 3 is the risk can be controlled like this. In this case, we have to reduce the exposure to risk, use the administrative action, and use the personal protective equipment. Those are the important aspects of the risk control. For example, eliminate hazard means that you see there's a broken down of the machine, that machine is dangerous. In this case, you have to take out the machine and throw away. This is important aspect. But if there's sometimes that we cannot reduce the hazard. For example, now before we use as anything very dangerous thing, in this case now we have to reduce. So before we use in the refrigerator we use a carbon fluoride that will be the danger for the environment. So that now that we can use a safer refrigerant. This is also kind of the reducing the risk. And number 3 is administrative control. Administrative control means that if you are working in the sun, you can be exposed to the sunlight, ultraviolet light. This is also the injury to it will be the danger of also the health. Therefore, the very sun is very strong. That times you have to administrator need to allow the worker to walk indoor. So this is also important. This is for so during the before the times are daytime about the 12 noon to the 2 p.m. The sun is the strongest. So that times are the workers are working in the sun. They will be exposed to the very high sensitivity of the sun rays. Therefore, instead of the asking the worker to do outside job, they should be allowed to do the indoor job. This is also the administrative control. And also ask the worker to do this, take this sun protection cream. This is also there's personal protection. Therefore, there are 3 steps of the risk control. Level 1 is eliminating is the best, but if you cannot eliminate entirely, in this case, you have to reduce the risk and you have to consider to substitute the safer materials. But level 3, if you can't do anything, in this case, you have to control the risk by any administration person or the personal protective equipment. Those are the important aspects for the risk assessment. Now, risk assessment ကလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်နော်အကောင်းဆုံးကတော့ဗာလဲဆိုတော့ဒီ risk ကိုဖြစ်နိုင်တာအန္တရာယ်ဖြစ်နိုင်တော့ဖယ်ပလိုက်တာအကောင်းဆုံးပဲဒီ set တစ်ခုကအန္တရာယ်ရှိတယ်ဆိုဒီ set ဖယ်ပလိုက်တာအကောင်းဆုံးပဲဒါပေမဲ့အန္တရာယ်မရှိနိုင်တဲ့ဟာကိုအဲ့လိုမှလုပ်လို့မရဘူးဆိုတော့နော်ဒါကိုပို့ပြီးအန္တရာယ်ကင်းတဲ့ပစ္စည်းနဲ့အစားထိုးပါမယ်ဥပမာအဖြစ်နော်အရင်တော့
ရေခဲသစ်မှာထည့်တဲ့ refrigerant ရှိတယ်အဲ့ဒီရေခဲသစ်တာထဲမှာရေခဲငွေ့ရည်တွေကဆိုရင်ဒီကာဗွန်မိုသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကိုပျက်စီးစေနိုင်တယ်အိုဇုံးလေယာကိုပျက်စီးစေနိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒါသုံးတော့မဲ့အစားနောက်ပိုင်းမှာပို့ပြီး safe ဖြစ်တဲ့ဟာကိုသုံးလာတာဒါကဘာလို့ engineering control လုပ်တာလို့ခေါ်တယ်နံပါတ်3ကတော့ဘာလဲဆိုတော့အဲ့လိုမှလုပ်လို့မရဘူးဆိုတော့တို့ကစီမံပြရတယ်ဥပမာနေ့လယ်12နာရီကနေပြီးတော့နိုင်ပြန်2ချက်လောက်ထိကနေကအရန်ပြင်းတယ်ပြင်းတဲ့အခါမှာအလုပ်သမားတွေကနေဘူးထဲမှာလုပ်နေသူတို့တွေအန္တရာယ်ရှိတယ်ရောက်လို့အဲ့ဒီအချိန်မှာအလုပ်သမားတွေကိုဒီအရိပ်ထဲမှာလုပ်လို့ရတဲ့အလုပ်မျိုးနဲ့ခွဲစီစဉ်ပြီးလုပ်ပေးတာမျိုးဒါမှမဟုတ်အလုပ်သမားတွေကိုတော့ဟိုတကိုယ်ကာကွယ်မှုပေးတယ်နော်ကိရိယာမျိုးသုံးဆွဲတာဥမာမျိုးအုတ်ထုပ်တို့နော် sunscreen တို့ဘာလို့သုံးမှုဆွဲတာအဲ့ဒါမျိုးတွေလုပ်ဖို့လိုတယ်ဒါကဘာလဲဆိုတော့ engineering နဲ့ personal protective နော် equipment နဲ့ control လုပ်တယ်လို့ခေါ်တယ်။ဒါလို့ဖြစ်နိုင်တဲ့ဒီအန္တရာယ်ရှိမှုအတိုင်းအတာမူတည်ပြီးတော့မှဒီလို level 1 to 3အဆင့်အလိုက် risk ကို control လုပ်ရတာဖြစ်တယ်။ So those are the any risk assessment and risk management. We have to follow this 3 level. Level 1, eliminate the hazard. Level 2 is substitution on the engineering control. Level 3 is we have to implement the administrative control. So this means the elimination is hazards are therefore risk is removed entirely. These are more effective methods of the risk control. For example, removing the dangerous material, machines from the workplace or the backfilling the open trends. Substitution means the hazardous equipment, substance or the working practice are replaced with the ones that are the less hazardous. Thereby, the reducing the risks. Example include replacing the damaged extension level with the new one, or the using the non-toxic glue instead of toxic one. Isolation of the workers and the others at the risk of the harms are prevented from the coming the contact with the hazard. Example include restricting the access to the dangerous area, replacing the out of service tag on the fully piece of the equipment. Those are important aspects. Engineering control includes this. We have to use the safe rating or the safeguarding or the power tool. And basically control means that we have to use the undergoing the comedy or site induction using the standard work procedure. Personal protective equipment are rather sort of the risk control. PPE used to reduce the risk by the offering some protection to the various parts of the body that may be harmed as a result of the hazard. So, for example, wearing the hard hat or the using the safety glass. Those are the important aspects of the risk control. ဒါမှမဟုတ် control လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုဒီ control ကဘယ်လိုဟာကြောင့်မလို့ risk ဖြစ်နိုင်တယ်လဲဘယ်သူကအန္တရာယ်ရှိတယ်ဘယ်သူကနေပြီးတာဝန်ယူရမလဲဆိုတာကိုလုပ်ပေးရမှာဖြစ်တယ် So here are the example of the job safety analysis. Job step, potential hazard, associated risk level, control measure, and personal responsibility. That statement need to be done for the job safety analysis. ဒီမှာရှိတဲ့ဒီဇယားကဘာလဲဆိုတော့ job ကိုနော်အန္တရာယ်ချိစေနိုင်မှုကိုရှော့ချတဲ့တော့ဒီပုံစံမျိုးအဲ့ဒီခါမှာတော့နော်အလုပ်အဆင့်တွေရှိမယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့အန္တရာယ်ရှိတာတွေဘယ်လိုဖြစ်နိုင်တယ်လဲအဲ့ဒါနဲ့ဆက်နွယ်ပြီးတော့ဘယ်လိုအန္တရာယ်ရှိနိုင်တယ်လဲအဲ့မှာအန္တရာယ်ရှိနိုင်မှုနော်အဆင့်ကအဆင့်ဘယ်လိုအဆင့်ကြီးရှိနေတယ်ဘယ်လိုထိန်းချုပ်မှုပြုမလဲဘယ်သူကတာဝန်ရှိလဲဆိုတာကိုဒီဇယားကိုရေးသားပေးရမှာဖြစ်တယ်ဒါက risk assessment လုပ်တဲ့ဟာတွေရှိတယ် In the meantime, we also have to do the risk analysis register, also save what statement is also important. Job safety analysis are also important. Those things have to be implemented in the NDSA project size. ကြောင့်မလို့ဒီ project တွေမှာဆိုရင်တော့ဖြစ်နိုင်တဲ့အန္တရာယ်ရှိမှုကိုစီစဉ်ထားတဲ့ဒီ register တော့စီရင်ထားရမယ်။နောက်ပြီးတော့အလုပ်ကောင်မှာအန္တရာယ်ကင်းနဲ့လှုပ်ဆောင်နိုင်မှုနော်နီးလန်းစဉ်တွေကစီစဉ်ထားရမယ်။ဘာဖြစ်ရင်ဘလို့အန္တရာယ်ကင်းအောင်လုပ်နိုင်မလဲဆိုတာကိုလုပ်ရမယ်။ဒါတွေလည်းထိမ့်ဖို့လိုတယ်။နောက်တစ်ခါဒီအလုပ်နဲ့စစ်တိုင်းတွေမှာဆိုရင်ဘယ်လိုအန္တရာယ်ရှိစေနိုင်တဲ့ဟာတွေကိုလည်းပဲကိုကတရုပ်ခွဲခြားလေ့လာရမယ်လေ့လာပြီးတော့သတ်မှတ်ထားရမယ်။ဒါကြောင့်မို့ဒီလိုလုပ်ရမယ် risk register တို့ save what methods တို့ job safety analysis ကပါလဲဆိုရင်ဘယ် engineer project လုပ်ငန်းမှာမဆိုဒါတွေကိုလုပ်ဖို့လိုအပ်တာဖြစ် So that in this case we also need to do the communication and control. So therefore the every state and legislation in the country therefore there's a legislation require the state territory legislation requires the employers to consult with the employee on the hazard and the risk that may have been arisen or that may arise from the work to be completed. Therefore, the MVs are discussion between the employer and the factory manager and the shop floor level workers. They have to regularly sit in the table and they discuss about the dangers, how to
what are the risks, how serious this, how to control the risk, those things have to be done. Those are risk and safety committees need to be organized in the every workplace to control the risk as well as to facilitate the communication between the employer and the employees. This is also important aspect. ကြောင့်မလို့ဒီအလုပ်ခွင်တိုင်းတွေမှာဆိုရင်အလုပ်ရှင်တွေရောအလုပ်သမားတွေရောနော်အန်ဒီကေရှင်းကော်မတီဖွဲ့ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီကော်မတီမှာပါဝင်တဲ့လူတွေအားဆိုရင်အများအားပုံမှန်ထိတွေ့နေပြီးတော့မှဒီအလုပ်နေရာတွေမှာဘလို့အန်ဒီရှိစေနိုင်မယ်ဆိုတဲ့အချက်တွေကိုနော်စဉ်းစားသုံးသပ်ရမယ်ပြောဆိုရမယ်ဆွေးနွေးရမယ်ဘလို့အန်ဒီကေအောင်လုပ်ပင်လဲဆိုတဲ့အချက်တွေကိုလည်းဆွေးနွေးညှိနှိုင်းရမယ်ဒါတွေအားပါလဲဆိုရင်တော့ risk analysis အတွက်အရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ် so therefore they also need to do the hazard identification you have to identify the hazard risk profile the hazard and initial risk residual level of the risk and the control measure and the safe method those are also important for the monitoring and review every step how to identify the hazard what are the hazards identified and risk posed by the hazard, initial and the residual level of risk control measure and the safe methods need to be followed to analyze the risks. So that in the meantime, we also review and monitor the risks. ကြောင့်မလို့နော်ဒီလိုလောက်ထားတဲ့ဒီလိုအန်ဒီကေရှင်းနိုင်မှုအဆင့်တွေကိုအများအားကိုကနော်ဟိုသုံးသပ်နေရမယ်သုံးသပ်တဲ့ခါမှာဘလို့အန်ဒီတွေရှိစေတဲ့အဲ့အန်ဒီတွေကြောင့်ဘလို့ဒုက္ခတွေဖြစ်စေနိုင်တယ်လေဘလောက်ထိဒီ risk ကပြင်းထန်မှုရှိသလဲဘလို့ထိန်းချုပ်မလဲနော်ဒီအန်ဒီကင်းတဲ့နီလန်းတွေဘလို့ပေါ်ဆောင်မလဲဒီအဆက်တွေကို monitor လုပ်ဖို့လိုတယ် so that in this case we also need to do that plant equipment need to be maintained and also the training need to be provided and also the any hazard information need to be updated these are also important for the risk assessment and risk control action ကြောင့်မလို့ဒီလိုစက်ရုံလုပ်တွေမှာအန်ဒီရှိစေနိုင်ဆိုရင်ဖြစ်စေနိုင်တဲ့ဒီပစ္စည်းတွေကိရိယာတွေဒါတွေကိုလည်းပဲကိုယ့်အနေနဲ့ကနော်ဟိုပြုပြင်ထိန်းသိမ်းရမယ်အလုပ်သမားတွေကိုအန်ဒီကိရှင်းနဲ့အလုပ်လုပ်နိုင်ဖို့အတွက်လေ့ကျင့်သင်ကြားမှုတွေပေးရမယ်သင်တန်းတွေပေးရမယ်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဒီအန်ဒီရှိစေနိုင်မှုတွေကိုမှအမြဲတမ်းကိုက update လုပ်ပေးရမယ်ဒါပါလဲဆိုရင်ဒီလို action လုပ်ဖို့အတွက်အရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ် and in this case review consultation also important we have to continually improve we have to plan we have to do and we have to add and we have to check those are important aspects so the NDs are the risk assessment you need to plan the risk assessment risk control and then you need to really implement the risk protection and you have to check and we have to add those are the important aspects step one is plan is to engage the consultation related to the workplace hazard do the and apply the NDs and new risk control check the monitor and review the risk control through the consultation as update the risk control measure using the outcome of the review ဒါကြောင့်မို့အလုပ်တွေမှာဆိုရင်ဒီလိုเนาะအန်ဒီရကေရှင်းမှုပေါ်မှာစီစစ်တဲ့အခါမှာစီစစ်ရမယ်เนาะဘယ်လိုဟာကိုကြိုတင်စီစဉ်ရမယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ risk control ကိုထိန်းချုပ်ရမှုစနစ်ကိုလုပ်ရမယ်ပြီးတော့မှဘယ်လောက်အထိเนาะဒီလို risk control ကထိထိရောက်လုပ်နိုင်လဲဆိုတာကိုအလုပ်သမားတွေနဲ့ဆွေးနွေးရမယ်တိုင်ပြရမယ်သူတို့နဲ့အခြေအနေကိုမှသုံးသပ်ကြည့်ရမယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะဒီ control ဒီလမ်းစဉ်အစ်စ်ကိုပေါ်ထုတ်ပြီးတော့ဒါဆောင်ရွက်ရအောင်ဖြစ်တယ်ဒါ risk control ရဲ့အရေးကြီးတဲ့ချက် so the consultation of the hazard means that those are the important aspects those are example of the risks electricity manual handling walking the height housekeeping construction site those are the kind of the hazard and their statistics is also important aspect ကြောင့်မလို့ဒီလို electricity ကတော့ဒါဒီအများဆုံးကစက်ရုံလုံးတွေမှာเนาะဒီလျှက်စစ်ကြောင့်ဓာတ်လိုက်တာက15ရာခိုင်နှုန်းရှိတယ်အဲ body တွေကအန်ဒီရရှိမှုတွေဒါ body တွေထိခိုက်တာတွေက39ရာခိုင်နှုန်းရှိတယ်เนาะ back injury က20ရာခိုင်နှုန်းဖြစ်သွားတယ်အဲ53ရာခိုင်နှုန်းကတော့ဗာလဲဆိုတော့ဒီလို joint တွေပါတွေအဲ့ဒါထိခိုက်တာတွေရှိတယ်အမြင့်တွေမှာလုတ်တဲ့ကွက်ကြာဆုံးသေတဲ့ဟာက30ရာခိုင်နှုန်းရှိတယ်ဒါအောင်ဆိုရမှာဒါတော့မှအန်ဒီရကေအောင်လုတ်ထားအောင်မှဒီဟာတွေကရှိနေတော့မယ် housekeeping ကြတော့ချော်လဲတာတွေပါတွေအဲ့ဒါရ28%ရှိတယ်အဲ construction site မှာကားနဲ့တိုက်မိတာတို့ဘာလို့အဲ့ဒါဖြစ်တယ်16ကြာနှုန်းရှိတယ် mobile plan တွေရောเนาะဒီလို14ရာခိုင်နှုန်းလောက်ရှိတယ်ဒါတွေကပါလဲဆိုရင်ဒီအော်စတြေးလျမှာရှိတဲ့ဒီလိုเนาะဒါတော့မှအန်ဒီရကေအောင်လုတ်ထားရဲ့ဂျာကနေဘလို့ထိเนาะဒီလိုအန်ဒီရတွေဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုဒီမှာဟိုဇရာပြထားတာပေါ့လေစင်းဇရာပြထားတာ those are the example of hazards in the Australia workplace all those are we utilize the various
safe work methods, and also the safety legislation and strong safety procedure. We stay face injury by the electricity fatality, manual handling, walking the high, housekeeping, construction site, mobile plants. Those are the statistics of the any injury or the any danger caused by the workplace accident. So they are stable. ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ risk နဲ့ပတ်သက်လို့ကနေလျှက်စစ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ example တွေပြလာတယ် hazard တွေကနော်ဘယ်လို hazard တွေကဘယ်လိုရှိသလဲနော်ဥပမာအပြင်လျှက်စစ်မှာဆိုရင်ဒီလိုဒီ extension cord တွေသုံးတယ်အဲ့ cord တွေမှာနော်အဲ့ဟာတွေကသွားပြီးတော့နော်ဒီ power line တော့မှသွားလို့ပြီးတော့မှဓာတ်လိုက်တာမျိုးတွေဖြစ်တာမျိုးတွေနော်ဒါတွေနော် manual handling ကကိုလောက်တာမမှန်တဲ့အတွက်ခါထိကြိုက်တာမျိုးတွေအမြင့်မှာတက်အလုပ်လုပ်နေပြုတ်ကြတာမျိုးတွေအပေါ်ကတခုကကိုယ့်ဘောပြုတ်ကြတာမျိုးတွေအဲ့ဒါမျိုးတွေ folate တွေကားတွေနဲ့တိုက်မိတာမျိုးတွေဒါတွေကပါလဲဆိုရင်ဒါ risk assessment နဲ့ပတ်သက်တဲ့ hazard နဲ့နော်ဖြစ်နိုင်တာတွေအဲ့ဒါတွေကိုတို့ကဘယ်လိုထိန်းချုပ်မလဲဆိုတာပြောတယ်ဥပမာအားဖြင့်လျှက်စစ်မှာဆိုရင်နော်ကိုကဘာမှမသိရင်ဒီလျှက်စစ်ဓာတ်ရှိလို့ပဲသတ်မှတ်ရမယ်ခရုတ်ကိုပိတ်ရမယ်ပိတ်ပြီးတော့မှကိုယ်ကိုလှုပ်လို့ရမယ် manual handling ကလည်းကိုကအမှတ်တမဲ့နဲ့ခါကုန်ပြီးတော့မလုပ်နဲ့ဒူးနဲ့ကိုးပြီးတော့မှဒါမျိုးပေါ့ဥပမာ working at height ကြတော့တိတ်ပြီးအန္တရာယ်ကြီးတယ်ဆိုရင်ပြုတ်မကြဖို့အတွက်နော်ဒီလို control တွေလုပ်ရမယ် fall protection တွေကိုလုပ်ရမှာဖြစ်တယ်နောက်ကခေါင်းပေါ်ကျတာကာဝယ်ဖို့အုတ်ထုပ်တွေပါတွေကိုဆောင်းရမှာဖြစ်တယ်ဒါတွေကဘာလဲဆိုရင် control လုပ်ရမယ်ချက်တွေ therefore the any circumstances are hazards are and also the control measure you need to identify the hazard and the door are the example hazards and the risk imposed by the hazards and then we also have to follow the appropriate control procedure this is also important aspect ဒါတော့အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်ဒါ scaffolding နဲ့ပတ်သက်တဲ့ပါတွေ those are the scaffolding so the scaffolding are also called dangerous and docking and rigging this process also dangerous and here is operating machinery and though also they have to be follow the appropriate safety procedure ဒါကြောင့်မလို့ဒီ scaffold လုပ်တိုင်းညှစင်တာတွေဒီလိုကျိုးနဲ့တော့မပြီးတော့တင်တာတွေနောက်တစ်ခါဒီလိုအမြင့်ပေါ်မှာတက်ပြီးအလုပ်လုပ်တာမျိုးတွေ forklift နဲ့လုပ်တာမျိုးတွေလက်တာနဲ့လုပ်တာမျိုးတွေဒါတွေအကုန်လုံးကတော့အန္တရာယ်ရှိဖို့ကာကွယ်တဲ့နည်းလမ်းရှင်ကိုသုံးရမှာဖြစ်တယ် so the code of the practice when every you are following there will be working with the near electrical equipment manual mechanical handling technique about it working at the heights training need to be provided and also the hazard level and noise working in the confined space and the mobile plant and the equipment hazardous chemical and other substance those are need to be controlled those are there's code of practice every those steps are in this case then must be the standard work procedure and standard risk control procedure ကြောင့်မလို့ဒီလျှက်စစ်ပစ္စည်းနားတွေမှာလုပ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ပစ္စည်းကိရိယာတွေစက်မှုပစ္စည်းတွေကိုင်တွယ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်အမြင့်မှာအလုပ်လုပ်တာတွေအဲ့ဒီကနဲ့ပတ်သက်တဲ့ high level of noise တွေဖြစ်တာမျိုးတွေ confined space မှာအလုပ်လုပ်တာမျိုးတွေ mobile plant မှာအလုပ်လုပ်တာမျိုးတွေဒါတွေနဲ့ပတ်သက်လို့နော်အန္တရာယ်ရှိတာ chemical တွေကနေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ risk assessment တွေလုပ်အောင်ဖြစ်တယ် those are the Austrian standard there will be the safe work methods statement safe work method must include the three of the steps involved in the carrying out of the work ဒါတော့ဗာလဲဆိုတော့ဒီအလုပ်လုပ်တဲ့ကောင်ဘယ်အဆင့်တွေလုံးမလဲ specify the any hazard associated with the each steps အဆင့်တိုင်းတွေမှာဘလို့အန္တရာယ်ရှိစေနိုင်လဲ specify the risk of the health safety associated with the each hazard ဒါကြောင့်လို့ဘလို့နော်ဟိုကျန်းမာရေးကိုထိခိုက်စေနိုင်မဲ့ဆိုတဲ့အချက်တွေ risk of the control measure required to control the each risk ဒါမှမဟုတ်ဘလို့ထိန်းချုပ်မလဲ describe the each control measure to be implemented monitor and review အဲ့တော့အစစ်တိုင်းတွေမှာဆိုရင်ဒီ control လုပ်ရမယ်ပြန်ပြီးတော့သုံးသပ်မှာဖြစ်တယ် be written and the layout so that it is easy to read and understand ရှင်းရှင်းလင်းလင်းရေးထားပြီးတော့နားလည်ရမယ် so those are the steps for regarding the safe work methods ဒါ safe work method နဲ့နည်းလမ်းစဉ်တွေဖြစ်တယ် so this is for the battery this is battery in this case there are the utilize battery and also PV array and this is the DC source supply here isolation transformer this is a capacitor those are the instead of that you are using this high voltage we have to utilize protected low extra low voltage so extra low voltage appliance material that you can see here ဒါမှမဟုတ်ဒီ high voltage သုံးမဲ့စား extra low voltage ကိုဘယ်လိုသုံးရမလဲဆိုတာကိုဒီမှာပေါ်ပြထားတယ်ဒီပစ္စည်းတွေအဲဒီမှာသုံးတဲ့ extra low voltage မှာသုံးတဲ့ကိရိယာတွေ those are the equipment
this is utilizing the extra low voltage. In this case, we also have to know about the any high current instead of the high current store energy. In this, if you are using the any battery, we also need to be aware of the any store energy hazards, high current hazard, and alternatives. So what environment you also need to make sure because you can use a battery in the hot place. battery ကိုမှသိပြီးတော့နော်ဟိုအပူချိန်များတဲ့နေရာသုံးလို့မရဘူးပေါက်ခွဲတာမျိုးဖြစ်နေတယ်။အဲဒါကြောင့်မို့ battery သုံးတဲ့အခါမှာသူ့ထဲမှာဘာတွေပါလဲအဲ့ဒါကိုလည်းကိုကသိဖို့လိုတယ်။အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ကာကွယ်မှုလုပ်ဖို့လိုတယ်။ So if you are install the any low voltage, that will be the low voltage line diagram. So at the distribution transformer or the switchboard bus bar, there will be the high level of the rigs. ဒါမှမဟုတ်ဒီလိုတော့ high low voltage ကိုသုံးတဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့သုံးတဲ့စနစ်တွေမှာအဆင့်တိုင်းတွေမှာဆိုရင်အန္တရာယ်ရှိတဲ့လျှပ်စစ်ဓာတ်အားတွေရှိစေနိုင်တယ်။ As also the safety service, we also had to implement the safety service in the any building. We had to install the fire detection system. We had to utilize the smoke control system, warning system, extinguishing system, evacuation system, lift system, emergency power supply. Those are the safety system had to be utilized in the building. ဒါမှမဟုတ်ဒီလိုအန္တရာယ်ကင်းရှင်းမှုက short ချနိုင်ဖို့အတွက်ဒီအဆောက်အုံတွေဆောက်လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်မီးကိုကာကွယ်တဲ့စနစ်တွေနော်ဒီလိုဓာတ်ငွေကိုဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဓာတ်ငွေကိုထိန်းချုပ်တဲ့စနစ်တွေကြိုတင်ပြီးသတိပေးတဲ့စနစ်တွေမီးငြိမ်းတဲ့စနစ်တွေနောက်ပြီးတော့အန္တရာယ်ကင်းရှင်းအောင်ထွက်ပေးနိုင်တဲ့စနစ်တွေအဲမှာဓာတ်လေကားစနစ်ကိုစနစ်ကြတည်ဆောက်ရမယ်အရေးပေါ်နော် power supply စနစ်တွေလည်းပါဝင်ရမှာဖြစ်ဒါတွေကဘာလဲဆိုရင်နော်ဒီအဆောက်အုံစိုက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီ risk တွေနည်းဖို့အတွက်ဒီစနစ်တွေလိုတယ် Therefore the every building and any workplace there must be the appropriate safety protection system both include the fire detection smoke control warning system extinguishing system evacuation system lift system emergency power supply တို့က important aspect in the အဲ့လိုဒီ photovoltaic စနစ်တွေမှာလည်းသုံးတဲ့အခါမှာဆိုတော့ဒါ photovoltaic power စနစ်ကိုသုံးတယ်အဲ့ခါနဲ့ပတ်သက်တဲ့အန္တရာယ်ရှိစေနိုင်တဲ့စနစ်တွေကိုလည်းဖော်ပြထားတယ် This is for this PV cell system PV cell installation circuit connection so every stage there will be the appropriate main switch are included emergency switch are included so to provide the safety ရမလို့ဒါလျှက်စစ်မှာဆိုရင်တော့ဒီလို PV စနစ်နေအားသုံးပြီးမှလျှက်စစ်ကိုထုတ်လုပ်တဲ့စနစ်တွေမှာဆိုရင်လည်းပဲအဆင့်တိုင်းတွေမှာဒီလိုအန္တရာယ်ကင်းရှင်းတဲ့ခလုတ်တွေကိုတတ်ဆင်ထားပြီးတော့ကာကွယ်မှုကိုပေးတာဖြစ်တယ်။ So those are the voltage harness how to provide. In the meantime, any high power station that will be the important because when we are 100k or 132k 4 kilovolt voltage are very strong. So there will be the electromagnetizing waves are also very serious because you can be electrocute. Even you do not touch the body of the equipment because of the very high electricity, you can be electrocute. Therefore, there must be the safe approach distance is important to work in the power station. ရမလို့ဒါဆိုရင်ဒါအားပေးစက်ရုံကြီးတွေဥပမာဖြင့်ဒီသုံးတဲ့ဓာတ်အားက 132 kV ရှိတယ်ဆိုပါစို့အဲ့မှာရှိတဲ့တတ္တုပစ္စည်းကိုလက်နဲ့သွားမထိပဲနဲ့နေတောင်မှအဲ့အနားရောက်ရတဲ့အခါမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့လျှက်စစ်သံလိုင်းရောက်ကိုဓာတ်လိုက်တယ်။ရမလို့ဒီအမှန်တန်ပြင်းထန်တဲ့ဒီလျှက်စစ်စနစ်တွေမှာဆိုရင်နော်ဒီလိုအန်ဒီရရှိစေနိုင်တဲ့ step voltage ဆိုတာရှိတယ်ဘယ်လောက်ထိသွားတဲ့လူကအန်ဒီရကင်းနဲ့နေလို့ရမလဲဆိုတဲ့အဆင့်တွေအဲဒါကိုကသတ်မှတ်ထားရမယ်။ဒါပါလဲဆိုရင်ဒါ high voltage ဖြစ်ပေါ်တဲ့စနစ်တွေမှာဒီလိုအန်ဒီရကင်းရှင်းမှုစနစ်ကသိဖို့ဘဟုတုတရှိဖို့လိုတယ် Therefore we are using a very high power station in this case even you are not touching any metallic component you can be electrocute because of the electromagnetization Therefore the power station very high power equipment there must be the safe approaching distance is important aspect so that you cannot go beyond that point you can be electrocute This is also important for the high power station safety ရမလို့ဒီလိုအန္တရာယ်ကြီးတဲ့ဒီလျှက်စစ်ဓာတ်အားဆက်ယုံတွေမှာဆိုရင်ကိုကပစ္စည်းတွေသွားမထိရပဲနဲ့တော့မှကိုက
ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့လျှပ်စစ်တန်လိုက်လှိုင်းတွေကြောင့်မို့ဓာတ်လိုက်နိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီလိုဟာတွေမှာဆိုရင်ကိုကစနစ်ကြ fence လုပ်ပေးရတယ်နော်ကာယံပေးထားရတယ်ကာယံပြီးဒီကာတဲ့ဟိုကြော်ပြီးမဝင်ပါနဲ့ဆိုတော့ danger notice လည်းထား notice တွေလည်းထားပေးရမှာဖြစ်တယ်အဲ့လိုထားပေးမှပြီးတော့နော်အန္တရာယ်ရှိမှုကိုကာကွယ်ပေးစေနိုင်တယ် So those are the equipments on a power station, energized conductor or the three-phase conductive parts. Those are the insulators are the carrying the electrical wire. Those also can be electrocuted, can get the dangers. ဒါကြောင့်မလို့ဒီ power station တွေမှာလည်းပဲအဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ဒီမှာရှိတဲ့တော့ဒီလို insulator တွေပါဒီမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဒီလျှပ်စစ်ဓာတ်အားတွေကိုကာကွယ်ပေးဖို့လိုတယ်စနစ်ကိုရှိတယ် So this is an example of the transmission distribution system. Power station, substation, zone substation, every step, that will also use the high voltage. So this is high voltage insulator system, this is kV insulator system, tower structure, those are every tower structure cross arm. Every step we have to do this high voltage equipment, high voltage hazard aspect. So all the transmission line, distribution line, substation transformer, machinery, they can get the high risks. So therefore the power station တွေမှာသုံးတဲ့ဒီလို power transformer တွေရှိတယ်အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ power line တွေရှိတယ်အဲ့ဒီ line တွေကနေပြီးတော့မှအန္တရာယ်ရှိစေနိုင်တဲ့เนาะလျှပ်စစ်ဓာတ်အားကိုလည်းကိုကဘူးစုရရှိဖို့လိုတယ် So the voltage hazard can be the capacitive carbon conductor, energized conductor, working low, evacuation effort, those are the kind of the electrical hazard. ရောမလို့ electric hazard တွေကမှာလဲဆိုတော့ဒီ conductor တွေမှာเนาะဒီလိုဓာတ်အားပယ်နေတဲ့ဒီကျိုးတွေရှိတယ်အဲ့ဒီမှာနော်ဒီလိုကိုယ့်အကူအတယောက်တည်းလှုပ်တဲ့ခါမှာဓာတ်လိုက်သွားတာညာရှိတယ်နောက်ပြီးတော့မြေကြီးတူးတဲ့ခါမှာသွားပြီးမြေအောက်တိုင်းမြေအောက်ကဓာတ်အားသွားပြီးတူးမိတာမျိုးတွေရှိတယ်နော်အဲ့ဒီမှာတချို့ကျတော့ဒီလို ground ဖြစ်နေတဲ့ဟာတွေလျှက်စစ်ဓာတ်အားတတုကိုယ်တွေကိုစိတ်ဝင်ကြအဲ့ဒါ effort တွေဖြစ်တာမျိုးတွေဒါမျိုးတွေကလည်းပဲတော့ hazard တွေဖြစ်တယ်ဒါတွေကိုကာကွယ်ပေးဖို့လိုတယ် Though the hazard can be the fire, electrocution, electric shock, accident, those are the kind of the hazard. Therefore, you can see this electric power station. Here you see the touch voltage, step voltage. Touch voltage, you can touch. Step voltage, you can step. So every station we have to aware of the touch voltage and step voltage. ဘယ်လောက်ထိကိုကထိတွေ့နိုင်မလဲခြေတော့ကတော့လှမ်းပြီးဝင်သွားရင်ဘယ်လောက်ထိအန္တရာယ်ရှိစေနိုင်သလဲဒီအချက်တွေကပါလဲဆိုရင်ဒီ high power station တွေမှာဒီ touch voltage နဲ့ step voltage ကိုသတိထားတယ်ကိုကခြေတလားရှေ့ကိုတိုးလိုက်ကိုအန္တရာယ်ဖြစ်ဖို့ကပိုပြီးနီးလာနေပဲဒီလိုဖြစ်တာကိုကကာကွယ်ပေးဖို့အတွက်လိုတယ် Therefore the every power station there will be the step voltage and touch voltage are important if you are one step forward we will closer to the danger one step so this is why that every power station we have to provide with the step voltage and the touch voltage protection and also the warning information ကြောင့်မလို့ဒီ power station မှာကိုကရှေ့တန်းတိုးလိုက်လေအန်ဒီရပို့ပြီးတော့တန်းစာပို့နီးလာနေပဲဒါကြောင့်မလို့တန်းတိုးလိုက်အန်ဒီရနီးလာကိုကာကွယ်ဖို့အတွက်ဆိုရင်သိတော့တဲ့ warning sign ကိုသွားရမယ် so that you cannot go beyond the warning sign if you are see the any warning sign do not go beyond you must avoid if you are go beyond you will be the electrocute this is also important aspect ရောမလို့ကိုကအနေနဲ့ကဒီလိုအန်ရရှိစေနိုင်တဲ့နေရာကိုကိုကသွားပြီးကြော်သွားတယ်ဆိုရင်ကိုအန်ရဖြစ်တယ်ဥပမာပြီးအော်စတြေးလျနိုင်ငံမှာဆိုဆရာတို့စစ်တီမှာယထာတွေရှိတယ်ယထာလမ်းကိုမသွားဘူးเนาะအဲ့ဒီမှာကိုကအဲ့ယထာလမ်းကိုသွားပြီးသွားပြီပလိတ်ပြင်ကိုဖမ်းလို့ရတယ်เนาะဒါဘာလဲဆိုတော့ကိုယထာတိုက်တာမဟုတ်ဘူးလေကိုသေးလေးမသေးเนาะသူအန်ရရှိစေနိုင်တဲ့ဟာကိုကိုကချိုးပေါက်တယ်ဆိုရင်ကိုကအန်ရရှိပြီအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့တော့အဖမ်းခံရပါပဲအဲ့ဒါမျိုးတွေရှိတယ်ဒါကြောင့်မလို့အန်ရကာကွယ်ရေးစနစ်တွေကဆိုရင်နေရာတိုင်းမှာလုပ်ထားတာဖြစ်တယ် So the control measure is important is we have to provide the training safe isolation work permit also important because of the if you want to work in the any power station you cannot go without authorization you must get a permit you must get a permission in this case you need to be the properly trained without any training you cannot simply go inside so training is important aspect safe work isolation and work permit procedures are important also there must be safety observer safe approach distance are also important safety observer is important for example if you are want to work in the any air refrigerated room in this case
when you enter the refrigerator room, the other people didn't know. They close the door and they allow UAVs are freeze inside. UAV can be killed. Therefore, before you are entering the cold storage room, there must be another person. You cannot go inside alone. You must tell some other people. You must notify the other people you are walking inside. You must place an notice that you are inside. Do not close the door. This is an important aspect. ဒါကြောင့်မို့ကိုက air condition တော့ refrigeration room တွေအေးကားတွေပါမှာလုပ်နေတယ်ဆိုရင်ကိုတယောက်တည်းအေးကားနဲ့ဝင်သွားပြီးတော့လုပ်လို့မရဘူးအပြင်ကနေပိတ်သွားတယ်ဆိုကိုအတဲမှာနော်သွေးခွဲပြီးသေသွားမယ်။ကြောင့်မလို့အဲ့လိုအန်ရရှိတဲ့ဟာတွေနေရာတွေမှာဆိုရင်အပြင်ကလူနှစ်ယောက်ထားရတယ်။ဘယ်တော့တယောက်ကကိုကလုပ်နေချိန်မှာအပြင်ရဲ့လူကကိုကိုစောင့်ကြည့်နေရမယ်။ဒါမှမဟုတ်ကိုအနေနဲ့က notice ရေးထားရမယ်။နော်ဒါနဲ့ပတ်သက်ကိုအလုပ်လုပ်နေတယ်မပိတ်ဖို့အတွက်နော်ဒါကြောင့် safety observer အန်ရရှိတဲ့လုပ်ငန်းလုပ်တဲ့ဟာမှာဆိုရင်အမြဲတမ်းတယောက်တည်းလုပ်လို့မရဘူး safety observer သားရတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒါနော် safety အတွက်ဒါအရေးကြီးတဲ့ set နော်အချက်တွေဖြစ်တယ်။ Therefore that you have to the control measure important is there are provisional training, safe isolation and the work permit procedure important. If you are working in the confined space or the dangerous place, there must be another person who observes it for your safety. Safety observer is also important. In the meantime, you also need to be aware of the safe approach distance. Those are the important aspects. ဒါမလို့ဘလောက်အထိနော်ချင်းကရင်အန်ဒီရရှိစေနိုင်လဲဆိုတာကိုပြောရမယ်။ Therefore, there will be the safe verification, high voltage operation. There will be the voltage. If you are working in the power station, there will be hazard can happen. ဒါကတော့ power station လောက်တဲ့ခါမှာဒီ hazard တွေဖြစ်ပါတယ်။ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကာကွယ်မှုတွေပြောပါမယ်။နော်။အဲ့မှာ safe approach distance တွေလိုတယ်။ For example, if you are using the 132 kV, you must be away from the at least 3 meter. 132 to 330, 6 meter. Higher than 330, 8 meter. This is important aspect. ဥပမာပြဘိုးလေးက132 kV ရှိတယ်ဆိုရင်နော်သူ့ရဲ့အနည်းဆုံး3 မီတာအကွာမှာရှိရမယ်။လုံးမလို့ကိုဓာတ်လိုက်နိုင်တယ်။132ကနေ334 kV ဆိုရင်ကို6 မီတာလောက်အကွာမှာရှိရမယ်။330 kV နဲ့ပိုပြီးများတဲ့ဘိုးလေးဆိုကို8 မီတာအကွာမှာရှိရမယ်။ဒီတဲ့ပိုပြီးကိုသွားလို့မရဘူးကိုအဲ့ဒါရှိစေနိုင်တယ်။ဒီလိုဟာနေရာပြရမှာဖြစ်တယ်။တို့ပါလေ safe approach distance. So this is for the example of the high voltage safety. For the voltage up to the 132 kV, safety is a 3 meter distance. And 132 to 336 meter, and the voltage higher than the 330 kV, 8 meter is the safety distance. This is also important aspect. Also that we also need to know about the high voltage factory, manufacturing site, industrial processing plant, large shopping center. We also need to, there will be the high voltage standard as need to be important aspect. ဒါမှမဟုတ်ဒီ high voltage standard နဲ့ပတ်သက်လို့ကသုံးနေတဲ့ဟာတွေမှာဆိုရင်ဒီပိုအားမြင့်တဲ့ဒါ voltage တွေကိုသုံးတဲ့အခါမှာစက်ရုံတွေမှာသုံးတယ်ထုတ်လုပ်ရေးစနစ်တွေမှာသုံးတယ်နော်အဲ shopping center တွေမှာသုံးတယ်အဲ့မှာသုံးတဲ့ပိုအားမျိုးစားတွေလည်းကိုကစနစ်ကြသိထားဖို့လိုတယ်ဒါအန်ဒီရကင်းရှင်းနိုင်ဖို့အတွက်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ any damage installation you have to remove လျှက်ကပစ္စည်းတွေပျက်စီးနေဖယ်ရှားရမယ် unconventional non-compliance installation ဒီလိုသတ်မှတ်တဲ့စနစ်နဲ့မကိုက်ညီတဲ့ installation တွေလည်းကိုသတိထားရမှာဖြစ်တယ် supply becoming energized which working is a working being carried out အဲ့တော့တစ်ခါမှာတော့ကိုအလုပ်လုပ်နေမှဒီ supply တွေက energize ဖြစ်သွားတာမျိုးတွေနောက်တစ်ခါ energize conductor that are thought to be de-energized are not ပထမတော့ကိုထင်တာဒီမှာဒီဒါတွေကဓာတ်အားမရှိဘူးလို့ထင်တယ်ဒါပေမဲ့တကယ်တကယ်ဓာတ်အားရှိနေတာအဲ့ဒါကြောင့်လည်းအန်ဒီတွေဖြစ်နေတယ်ဒါတွေကိုလည်းကိုသတိထားပါဖြစ်တယ် any energize terminal export terminal ဒီလိုကိုအနေနဲ့ကဒီလို metallic terminal တခုတွေ့ရင်သွားမထိနဲ့အဲ့မှာဓာတ်လိုက်နိုင်တယ်เนาะအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကဟိုစနစ်ကြဘူအားတွေ tester တွေနဲ့တိုင်းဖို့လိုတယ်follow impedance ကိုရှာဖို့လိုတယ် fault ကားတဲ့နေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ချက်တွေပြီးဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ချက် capacitor တွေကြည့်တယ်လည်းကိုသွားပြီးကြိုင်လို့မရဘူး capacitor ဓာတ်လိုက်နိုင်တယ်အဲ့မှာ plastic cable တွေကိုလည်းပဲเนาะအောက်ကသွားတို့နေတဲ့ plastic cable တွေ2 မီတာမျိုးတွေဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမျိုးလည်းသတိထားမှာဖြစ်တယ်
ဘယ်နေရာမှာဒီအန္တရာယ်ရှိတယ်လျှက်စစ်ပစ္စည်းတွေအန္တရာယ်ရှိစေနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အချက်လည်းကိုကသိရမှာဖြစ်တယ် Those are the kind of the hazards so that any damage installation or the no goods installation and sometimes you thought that there's an energized supply there is no energization but there will actually electricity the supply becoming energized which the voice being carried out or the energized component they are thought to be de-energized or not and also the body appearing between the disconnection and nuclear arc expose the energized terminal for current charge capacitor evacuation of electrical cable location of electrical walls those are the important aspects who can cause electrical danger therefore the electric danger means electric shock a burn falling from the high fire explosion those are the risks and those are the examples ဒါမှမဟုတ်ဒီလို risk ကတော့ဒီလျှပ်စစ်နဲ့ပတ်သက်လို့ကဓာတ်လိုက်တာတွေနော်ဒီမှာဓာတ်မီးတွေကလောင်မိတာတွေနော်နောက်ကအမြင့်ကနေပြုတ်ကျတာတွေမီးလောင်တာတွေပေါက်ကွဲတာတွေဒီအချက်တွေအကုန်လုံးကဆိုရင်ဒါ risk အမျိုးမျိုးရှိတယ်ဒါကိုထိန်းချုပ်ဖို့လိုတယ် therefore that we need to control the risk by training work permit safe method outage training long out and tag out verify test equipment exclusion zone isolation export part insulated tool and PPE those are the control measure ရမလို့ထိန်းချုပ်ဖို့ဆိုရင်လေ့ကျင့်ခန်းတွေနော်သင်တန်းတွေပေးရမယ်အလုံးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ခွင့်ပြုမိတွေကိုပေးရမယ်နောက်ပြီးတော့အန်ဒီရဲ့ကင်းကင်းနဲ့အလုံးလုံးနိုင်မဲ့နီလာရှင်တွေရှိရမယ်တကယ်လို့နော်ဓာတ်အားပြတ်သွားတယ်ဓာတ်အားကိုမရှိတော့ဘူးဆိုရင်ဘယ်လိုကိုလုံးမလဲအဲ့ဒါမျိုးနဲ့ထိန်းလေ့ကျင့်ခန်းမှုတွေပေးရမှာဖြစ်တယ်ပစ္စည်းတစ်ခုမသုံးခင်မှာဆိုရင်ကိုယ့်အနေနဲ့ကနော်ဒီပစ္စည်းကအန်ဒီရဲ့ရှိမရှိတိုင်းရမယ်တိုင်းပြီးတော့ခုံးတွေအကုန်ပိတ်လိုက်ရပိတ်ပြီးတော့မှဒီလိုနေလို့မရဘူးတခြားတယောက်ကကိုလုံးနေသွားခလုတ်ဖွင့်လိုက်ရင်ကိုသိမယ်အဲ့ဒါမျိုးပတ်သက်လို့ဒီခလုတ်ခုံမှာနော်တော့ခါရတယ်တော့ခါတာခါရမယ်အဲ့မှာဒိန်ဂျာဆိုင်တော့ကိုက်ကတ်ထားရမယ်ကိုအလုံးလုံးနေတဲ့ခလုတ်မဖွင့်ပါနဲ့ဟာမျိုးလုပ်ပေးဖို့လိုတယ်ဒါမျိုးဒါတွေရဆို lock out နဲ့ tag out procedure ကိုလည်းကျင့်သုံးဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခုက test equipment တွေကိုသုံးတဲ့ဟာမှာဥပမာမျိုးဗို့မီတာနဲ့တိုင်းတယ်ဆိုပါလို့ကိုဗို့မီတာမကောင်းဘူးဗို့တွေကတူးတက်ပြီးဖို့ရှိတယ်ကိုဗို့တာမကောင်းလို့0ဖြစ်တာဖြစ်တော့ကိုသွားပြီးတော့ကိုအာရီကိုသွားကြရင်ကိုကဓာတ်လိုက်သွားမယ်ဒါပေမဲ့ဟိုမတိုင်းခင်မှာဆိုရင်အနည်းဆုံးကိုသုံးတဲ့မီတာကကောင်းလားမကောင်းလားကိုကစစ်ဖို့လိုတယ်နော်မီတာဘက်ထရီကအားကုန်နေလားမီတာအလုံးမလုံးဘူးလားဒါလည်းစစ်ဖို့လိုတယ်ဒါဆိုပြီးကိုမီတာစစ်လို့ကိုမီတာကောင်းတယ်ဆိုတော့မှပစ္စည်းသွားတိုင်းရတယ်တော့မဟုတ်ဆိုရင်နော်ဘို့မီတာနဲ့တိုင်းလိုက်တယ်မီတာမကောင်းဘူးဘို့တွေက0ပြနေတယ်ကိုကဘို့မီတာကိုမကောင်းလို့0ပြနေဆိုပြီးကိုသွားကြိုင်တော့ကိုဓာတ်လိုက်သွားမယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကိုသုံးနေတဲ့ equipment ကကောင်းလားမကောင်းလားကိုကစစ်ဆေးရမယ် verify တဲ့ test equipment ကအရေးကြီးတာ exclusion zone ကြတော့ဗာလဲဆိုတော့ဒီမှာအလုပ်လုပ်နေတယ်ဆိုရင်အန်ဒီရရှိတဲ့ဟာဆိုရင်အန်ဒီရရှိတဲ့ sign ကိုတက်ပါမယ်နော် sign ဘုတ်ကိုထားတာဖြစ်တယ်လူတွေမလာဘူးတဲ့ကာကွယ်ပေးဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီလိုပစ္စည်းတွေမှာတတ်သူနော် export terminal ရှိတယ်ဆိုရင်ဒါတွေကအန်ဒီရရှိစေနိုင်တယ်အဲ့မှာဆိုရင်အဲ့ဒါတော့တတ်နိုင်လောက်တော့နော်ဒီလျှက်ကာနဲ့ကာဖို့လိုတယ်ကိုယ့်အနေနဲ့သုံးတဲ့ခါမှာပစ္စည်းတွေဟာဆိုရင်လျှက်ကာနဲ့သုံးထားတဲ့ပစ္စည်းတွေလောရမယ် personal protective equipment ကတော့ဗာလဲဆိုတော့ဒီမျက်စိကိုကာကွယ်တာတို့ safety shoe တွေစီးတာတို့နော်အဲ့ဒါမျိုးတွေနောက်ပြီးတော့ safety glove တွေစီးတာမျိုးတွေအဲ့ဒါမျိုးတွေကိုကသုံးရမှာဖြစ်တယ်ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့အလုပ်တွေမှာတချို့အလုပ်တွေဆိုရင်နော်ဒီလက်ကောက်တွေပါတယ်နော် jewelry တွေပေးမွေဘူးနော်အဲ့ဒါဟိုဘာကြောင့်လဲအဲ့ဒီကိုဝတ်ထားတဲ့ဒီလက်ဝတ်သားတွေကြောင့်လည်းကိုအန်ရဖြစ်စေနိုင်တယ်။ရောက်လို့ဒီအလုပ်တွေမှာဆိုရင်ကိုလုပ်တဲ့အလုပ်ပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှနော်ဟိုထိတ်ထုတ်ထားတဲ့စနစ်ရှိတယ်။ဒါ jewelry မရဘူးဒီဆွဲကြိုးတွေမဆွဲရဘူးဒါမျိုးဟိုသတ်မှတ်ထားရင်လည်းအဲ့ဒါလိုက်နာဖို့လိုတယ်။ဒါဆိုရင် personal protection အတွက်အရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်။ရောက်လို့ဒီ general isolation procedure မှာတော့ဗာလဲဆိုတော့နော်ဒီ isolate လုပ်မဲ့နေရာကိုရှာရမယ်ဥမာပြင်ဓာတ်လိုက်မှာမဖြစ်အောင်เนาะဘယ်ခလုတ်တွေရှိလဲအဲ့ဒါတွေကြည့်ရမယ်ကြည့်ပြီးတော့မှတတ်ဆိုင်တဲ့လူတွေကိုလည်းအသိပေးရမယ်အဲ့ဒီကောင်ကเนาะဒီလိုပိတ်လိုက်တဲ့ခလုတ်တွေအကုန်လုံးမှာပိတ်ထားတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုเนาะ login tagging တွေလုပ်ရမယ်စာတန်းဆွဲရမယ်ဆွဲပြီးတော့မှเนาะကိုအန်ရရှိမရှိဒီဘိုးအားရှိမရှိကိုကတိုင်းတာရမယ်တိုင်းတာပြီးအန်ရရှိတယ်ဆိုတော့မရှိတော့ဘူးဆိုတော့မှကိုကအလုပ်လုပ်ရမယ်ဒါပါလဲဆိုရင် isolation procedure ကိုတော့မှာဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ်အလုပ်တွေလုပ်တဲ့ခါမှာဆိုရင်အဲ့လိုတက်ဆိုင်ရာ isolation procedure တွေ safe work method တွေသုံးရမယ်ဒါမှသာလေလျှက်စစ်ဓာတ်အားနဲ့
ဖြစ်ဖြစ်အန္တရာယ်ရှိတာကိုကာကွယ်နိုင်မှာဖြစ်တယ် Therefore that we have to identify before you are working on any electrical maintenance the most important thing is that you have to identify there's a safe isolation procedure you need to follow you must follow there's a isolation procedure firstly you have to identify locate the all location point or isolation point you have to identify secondly you have to notify the all relevant persons and thirdly you have to isolate lock and detect all the applicable isolation devices and fourth step you have to test the test equipment on a known source to verify the functionality and number 5 test on the voltage verify the de-energize and finally sys test the test equipment on the known live source to verify the functionality those are the general isolation procedure ရမလို့ဒီလိုဖြတ်စစ်နဲ့ပတ်သက်လို့အလုပ်လုပ်မယ်ဆိုရင်ဒီအားကိုသုံးရမှာဖြစ်တယ်ပထမဆုံးဘယ်နေရာမှာခရုတ်တွေရှိလဲအကုန်လုံးဖယ်ရမယ်ဖြုတ်ပြမယ်နော် switch on လုပ်ပေးရမယ်အဲ့ဒီမှာသက်ဆိုင်ရာလူတွေကိုလည်းအကြောင်းကြားမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ဆိုခရုတ်ပိတ်ထားကြောင်းကိုလည်းပဲသက်ဆိုင်ရာတော့ဒီလိုသတိပေးတဲ့စာတမ်းတွေချိန်ဆွဲရမယ်နောက်တစ်ခါကိုကတိုင်းတဲ့မီတာကကောက်မကောက်အောင်အရင်ဆုံးစစ်ရမယ်စစ်ပြီးတော့မှနော်မီတာကောင်းတယ်ဆိုတော့မှအဲ့ဒီနေရာကဓာတ်အားမရှိကြအောင်ကအတီးပြုတ်အောင်ဖြစ်တယ်ဒါပြီးတော့ကိုမီတာလည်းပြန်စစ်ဖို့လိုတယ်ဒါတွေအကုန်လုံးကပါလဲဆိုရင် safe isolation procedure မှာနော်မလွဲမသွေလိုက်နာရမယ်အချက်တွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒါမလိုက်နာရင်အန္တရာယ်ရှိတာတွေဖြစ်နေတယ် therefore the safety side ကတော့ do not operate this is what safety side danger tag they need to utilize out of service do not remote the tag those are the example of the safety side tag ဒါကဘာလဲဆိုတော့ danger တိတ်ဆိုတာဆိုရင်ဒါတွေအလုံးမလုံးနဲ့အန္တရာယ်ရှိစေနိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကလည်းဒါဒီပစ္စည်းကအလုံးမလုံးဘူးเนาะဒီလို danger tag တွေထားရမှာဖြစ်တယ် So the light electrical work can be the troubleshooting electric circuit, commissioning new electrical installation, performing load test on the motor, testing the polarity of socket outlet, saturation where we cannot confidentially identify the circuit, incorporate the magnetic conduit in the roof space of the old house, when we believe that there is a chance that the circuit may become the re-energized installation, which contain the capacitor working near the consumer main, working on the disconnecting the neutral connector, though the risk of the low voltage working equipment include the ban, explosion, fire, electric shock, flash. Working on the energized electrical equipment, we have to importantly work carefully and cautiously, follow the associated safe working method, test all connectors if they are energized, and beware of the body presence and have a safety observer who is suitably qualified in cardiopulmonology resuscitation process. So they are also important. အဲ့တော့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့က light electrical equipment တွေသုံးတဲ့အခါမှာဒီတော့เนาะဒီ circuit ကိုပတ်လန်းကိုမှပြစ်ချက်ရှာနေတာမျိုးတွေလျှက်စစ်တက်စင်မှုအသစ်လုပ်တာတွေမော်တာမှာစမ်းသပ်တဲ့ဟာမျိုးပြုလုပ်တာတွေ socket outlet ကိုတိုင်းတာတာမျိုးတွေပြုလုပ်တာတွေစမ်းသပ်တာပြုလုပ်တာတွေเนาะအဲ့ဒီကမှာတစ်ခါမှာချို့ circuit တွေကကိုကလောက်ကားဆောင်တော့ကိုကကောင်းမသိတဲ့ဟာတွေအဲ့ဒီကမှာဆိုတော့ metallic ကွန်ကျူတွေလည်းရှိတဲ့ဟာမျိုးတွေအဲ့ဒီကမှာတော့ဟိုတချို့ circuit ကတော့ဓာတ်မိဘူးထင်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဓာတ်အကြောင်းကြောင့်ပြန်ပြီး energize ဖြစ်လာနိုင်တာမျိုးတွေနောက် capacitor တွေပါတဲ့เนาะတက်ရှင်မှုမျိုးတွေနောက်တစ်ခါဒီ consumer main เนาะအိမ်ထဲကိုမှဓာတ်အားပေးတဲ့ line အဲ့နားမှာအလုပ်လုပ်တာမျိုးတွေနောက်တစ်ခုကဒီ neutral conductor ကိုဖြုတ်တာမျိုးတွေအဲ့ဒါတွေကြောင့်မလို့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဓာတ်လိုက်တဲ့ခါမှာဓာတ်လိုက်တဲ့ဟာတွေเนาะဒီလောင်ကျွမ်းတာတွေပောက်ကွဲတာတွေမီးလောင်တာတွေflash ပြုလုပ်တာတွေမီးပွားနေတဲ့လောင်ကျွမ်းတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ကိုယ့်အနေနဲ့ကဓာတ်တွေကိုသုံးတဲ့အလုပ်လုပ်တဲ့အခါမှာသတိထားပြီးလုပ်ရမယ်เนาะအန်ဒီရကင်းတဲ့အလုပ်လုပ်နိုင်တဲ့နီးလန်းစင်တွေကိုကျင့်သုံးမှာဖြစ်တယ်နောက်ပြီးဘာအကြောင်းမှမသိဘူးဆိုရင်ဒီ wire အကုန်လုံးကဓာတ်အားရှိလို့ကိုယူဆရမယ်เนาะနောက်တစ်ခါ voltage ရှိတယ်လို့လည်းကိုကယူဆမှာဖြစ်တယ်ကိုအလုပ်လုပ်တဲ့အခါမှာကိုအလုပ်ကိုအန်ဒီရကိုကြိုတင်ပြီးကြည့်ရှုပေးဖို့အတွက် safety observer လည်းလိုတယ်ဒါတွေအကုန်လုံးကဆိုရင် safe work method အတွက်အရေးကြီးတဲ့အချက်တွေဖြစ်တယ် so therefore the outwarding also important when you working on the hazard there will be a net flame gas pressure gas in the outwarding method is there will be it produce the heat electricity spark
radiation, flammable gas, and pressure gas. Those are also the kind of the hazard. ဒါမှမဟုတ်ဒီ hazard ကြည့်တဲ့အခါမှာဒါဆိုရင် laser radiation, this is called laser radiation, this is a flammable substance, this is the likely health hazard. Those are also harmful devices and safety signage. ဒါတွေကြည့်တဲ့အခါမှာဒါတွေက harmful device တွေဖြစ်တယ်ဒါတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ဒါတွေဒီလက္ခဏာတွေတွေ့ရင်လည်းကိုကအန်ဒီသတိထားပြီးကာကွယ်ဖို့လိုတယ်နော် The kind of the gas will be the butane, refrigerant, industrial cleaning agent, optical cable. Those are the kind of the hazard can also happen. They are be the flammable material, pressure gas, toxic fuel, toxic chemical, glass fiber. So a kind of the hazard material and risk control. So in this case, we also have to read through the safety data sheet is also important. You have to read through the safety data sheet and you have to follow the procedure instructed in the safety data sheet. And also you need to work in the ventilation place. Also you have to place the safety warning sign. And correct storage and identification is important for the hazardous chemical. And safety training must be provided. And also the personal protective equipment, safety glasses, safety shoe need to be worn, and also we also have to use the appropriate black warm mat or the gas fiber also utilized. And you are working in this case, you cannot eat and you cannot drink. All the food and drink need to be get clear of the warm place. This is also important as well. ဒါမှမဟုတ်အလုံးလုံးတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အန်ဒီတွေကဘာလဲဆိုတော့ဒီလိုမီးလောင်ကျွမ်းနေတဲ့ပစ္စည်းမျိုးတွေနော်မီးလောင်ကျွမ်းတဲ့ပစ္စည်းမျိုးတွေဓာတ်ငွေတွေ refrigerant တွေနော်ဒီတန့်ရှင်းလုပ်တဲ့ဒီလို chemical တွေဓာတုပစ္စည်းတွေဒါတွေကအန်ဒီရရှိတယ်မီးလောင်ကျွမ်းတဲ့ပစ္စည်းတွေကြရင်နောက်ကနော်ဟို compress လုပ်ထားဖိနှိပ်ထားတဲ့ဒီဓာတ်ငွေတွေနော်အဲ့ဒါတွေကလည်းအန်ဒီရရှိစေနိုင်တယ်နော်နောက်ပြီးတော့အစိတ်ဓာတ်ငွေမျိုးတွေဒါလည်းသိထားရမယ်နောက်ပြီးတော့ဒီ chemical တွေဓာတုပစ္စည်းတွေကနော်ကိုယ့်ရဲ့မျက်စိတို့ကိုယ့်ရဲ့ရေကုန်တွေကိုလောင်ကျွမ်းစေနိုင်တယ်နောက်က fiber optics တွေကလည်းပဲမျက်စိအန်ဒီရရှိစေနိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ကိုယ့်အနေနဲ့ကလိုအပ်တဲ့ safety data ကြီးရှိတယ်ဒီ chemical သုံးမဲ့ဓာတုပစ္စည်းတွေမှာဆိုရင်အကုန်လုံးကဘာလာဆိုရင်ဒီလိုအန်ဒီရကင်းရှင်းရေးတဲ့ data ရှိလို့တယ်အဲ့ data ရှိတာပါလာပြီးသားအဲ့မှာဘယ်လိုပစ္စည်းမျိုးရှိတယ်နော်ဘယ်လိုအန်ဒီရတွေဖြစ်ပေးစေနိုင်တယ်ဘယ်လိုကာကွယ်ရမလဲနော်အရေးပေါ်ပူနာပြုဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတာကိုဒါ safety data ရှိမှာရေးထားတယ်အန်ဒီရရှိတဲ့ဓာတုပစ္စည်းအားလုံးမှာအဲ့ဒီ safety data ရှိပါတယ်သူ့မှာဒီပစ္စည်းကဘယ်လိုအမျိုးအစားလဲနော်ဘယ်လိုအန်ဒီရတွေပေးစေနိုင်တယ်လဲဘယ်လိုကာကွယ်ရမလဲရှေးဥစုနာပြုဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဘယ်လိုလုံလုံခြုံခြုံသိသိရမလဲနော်အပူချိန်ဘယ်လောက်မှာပဲထားရမလဲဒီအချက်တွေအကုန်လုံးက safety data ရှိမှာပါတယ်ဒါမလို့ဓာတုပစ္စည်းတစ်ခုခုကိုမသုံးခင်မှာသူ့နဲ့ပတ်သက်တဲ့ safety data ရှိကိုအရင်ဖတ်ရမယ်ဖတ်ပြီးတော့မှသက်ဆိုင်ရာအန်ဒီရကင်းရှင်းလမ်းစဉ်တိုင်းလိုက်နာဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခါဓာတုပစ္စည်းသုံးတဲ့အခါမှာလည်းပဲနော်ဒီလိုလေကောင်းတွေတိုင်းသွားနေတဲ့နေရာတွေလေလှည့်ပတ်တဲ့နေရာတွေသုံးပါမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကမှသတ်မှတ်ထားတဲ့ညွှန်ကြားမှုအတိုင်းပဲပစ္စည်းကိုသိမ်းဆည်းဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီပစ္စည်းကိုလည်းပဲကင်တွယ်တဲ့အခါမှာသတ်မှတ်ထားတဲ့အန်ဒီရလုံခြုံရေးပစ္စည်းကိရိယာတွေသုံးရမယ်နော်တက်ပေါ်တင့်တော်တဲ့ဒီတူလာပြုစနစ်ကိုလည်းအစင်းနဲ့ပစ္စည်းတွေအစင်းနဲ့ထားရမယ်ဒီလိုလုပ်ဖို့အတွက်ကဆိုရင်အရေးကြီးတဲ့အဆင့်ဖြစ်တယ် Those are the kind of the radiation that is laser radiation, flammable substance, toxic substance, and the health likely health effects. Those are the any warning sign. If you see the warning sign, you need to be very careful because of there will be the dangerous substance inside. ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့က building constructed တာလည်းလုပ်တဲ့ကာမှာဒီလိုဟာလုပ်ရမယ်အဲ့ဒီကာမှာသုံးတဲ့ building တွေ drain တွေ pipe တွေနော်အဲ့မှာ asbestos တွေကြောက်ခွန်းတွေ asbestos ကတော့ဘာအန်ရရှိလဲဆိုတော့သူ့ကိုကြောက်ခွန်းကဝင်သွားတယ်ဝင်သွားပြီးအဆုတ်ထဲရောက်တဲ့အခါမှာအဆုတ်မှာရှိတဲ့နော်ကြွက်သားတွေကိုပျက်စီးစေနိုင်တယ်အဲ့တော့ asbestos ကအဆုတ်ထဲရောက်လာတဲ့သူကမထွက်တော့ဘူးအဲ့တော့အလုပ်ကအသက်ရှူတိုင်းမှာအဲ့ဒီလိုကြောက်ခွန်းအမှုန်တွေကကို့နော်အသက်ရှူလမ်းကြောင်းကိုထိခိုက်စေနိုင်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့အဆုတ်ကင်ဆာဖြစ်ပြီးတော့ပေတာမျိုးတွေရှိတယ်။ကြောင့်မလို့အဲ့လို asbestos တွေเนาะဒီလိုကြောက်ကွန်းတွေကိုမှအမိုးတာမျိုးတွေပိုက်လိုင်းတွေသုံးတာမျိုးတွေကိုကိုယ့်အနေနဲ့ကเนาะကာကွယ်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါတွေရှိနေပြီဆိုရင်လည်းပဲစနစ်တကျเนาะဟိုလေ့ကျင့်ထားတဲ့သူကလည်းအဲ့ဒါတွေကင်ွယ်ပြီးဖယ်ရှားဖို့လိုတယ်။ဒါတွေကအမှန်တန်အရေးကြီးတဲ့အခြေအနေတွေ။dangerous asbestos ဒါမို့ asbestos removal process ဒါ asbestos နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေ
ဒီဩစတြေးလျလိုနိုင်ငံမျိုးတွေမှာအခုဒီကြောက်ကုန်းကိုပေးမသုံးတော့ဘူးเนาะအန္တရာယ်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဆောက်အဟောင်းတွေမှာတော့ဒီကြောက်ကုန်းပါတယ် asbestos တွေပါတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့က asbestos ရှိပြီဆိုတာနဲ့ဒီနေရာမှာကိုနေလို့မရဘူးအဲ့ဒါเนาะဒီလုံခြုံရေးစနစ်ကိုအမြန်တန်းဟိုခေါ်ရမယ်သက်ဆိုင်ရာဒီစနစ်ကြလေ့ကျင့်သင်ကြားထားတဲ့ဒီတွားကျင်တဲ့လူတွေကဒီ asbestos ကိုဖယ်ဖျားပေးရမယ်ဒါတွေအားဆိုအမှန်တန်ရေးကြည့်တဲ့ချက်တွေ asbestos is very important because of that it can cause that this lung cancer therefore those are the kind of asbestos lung cancer can happen we have to present the report the asbestos do not distract and safely removal by the certified contractor this is important aspect of the asbestos protection အဲဒါမျိုး risk နဲ့ပတ်သက်တဲ့ silica တွေအဲ့မှာသုံးတဲ့ silica တွေ gel တွေဒါတွေကလည်းပဲ risk ကဖြစ်စေနိုင်တယ်သူနဲ့ပတ်သက်လို့အန္တရာယ်ရှိစေနိုင်တယ်အဲ့ဒီမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ risk တွေကနော်သုံးဆိုနိုင်တဲ့ဒီ skin တွေဘာတွေအဲ့ဒါတွေဖြစ်စေနိုင်တယ် glass wool တို့ rock wool တို့ဒါတွေကဆိုရင်လည်း risk တွေဖြစ်စေနိုင်တယ်အန္တရာယ်တွေရှိစေနိုင်တယ်ဒါတွေနဲ့ပတ်သက်လို့လည်းကိုကသိရမှာဖြစ်တယ် today's lessons are what I talk about the safety safety means the workplace safety hazard and risk assessment so before we walking on the any side we have to be aware of the risks therefore I explain you about the details risk assessment procedure risk control procedure and how to identify the risk what kind of the risky items loading equipment risky safe working procedure I explain that todayအဲ့ဒီနေ့တင်လိုက်တဲ့အကြောင်းကတော့เนาะဒီလိုအန်ဒီကင်းရှင်းနိုင်မှုအတွက်เนาะ risk analysis တွေဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတာဖြစ်တယ်